strategi sampai surut. Jangan usah selfie. Inilah pekerja-pekerja di PT Rusia toh. Nah, kalau ini pos-posnya. Ambil bautnya ini. Baut apa? Yang bagus kepalanya. Yang 16 kan? 12. 12. Yang lama. Ada satu situ tadi. Sisa satu di atas itu. Ya, yang berlubang itu tadi sisanya. Pekerja-pekerja paling handal di PT Rusianto. Bapak Agus sama Bapak Asyuk.
Semangat, semangat. Semangat 45. Nah, itu biji nangka itu sembunyi itu biji nangka ya. Amarnya, macam-macam nah. Semangat, semangat, semangat. Ya. Lagi. Ya, beginilah. Laju. Ampunnya suruh ngamera Lagi. Berapa? 10 kali pukulan? Semangat, semangat. Potong. Di boy. Goreng di. Mata bos. Ikat. Angkat saja. Jauh. Mata bosnya mana? Apa? Mata bosnya mana? Bawa satu. Inilah bos-bos. Bos-bos manumbar. Tatar.
Pukul sekali ya. Jadi rekam ya. Kalau telek kawan. Gini. Itu nanti kon yo. Apa? Kalau dia kami. Weh, song tuh. Di sini. Pelo. Yang tuan di kon. Gua mau tuh kumpul lagi. Kalau pas ini. Mana? Ini kan? Cek. Cek.
Tadi terakhirnya makan dipukul lagi enak. Ready. Teruslah. Belum. Efek gaji udah naik nih, Ur. Gara-gara kenapa ini? Banyak keluar kapal ini masuknya. Berapa ribu like nih sudah? Yang nonton 3.000. Wih, 4.000. 4.500 yang nonton. Dapat anu. Napas tinggal di bun-bunan. Halo.
Angkat dulur. Gaji masuk. Oke, cukup sekian. Apa lagi? Dan terima kasih.